Hambai chini media rokno. Tini chwngbai baksa, pal baksa khe logi rwphaima bagwi. Chwng tini kaisa condolence o phai chuba phaimani chini Purba Nabadwip VC, chini Bujong Nogor, Wakhi Nogor o. Omo 2 number ward kwlaio, tamo para? Ramdurga para. Hwnkhe thangnai salo Tokhirai, chini kaka Tokhirai thwimani, hwnkhe bini khwnasoni hwnkhe bini 13 din. Hwnkhe abono naisigwino chini chairman song sahorma bisingtwi, hwnkhe chwngno chini CM Sir Ronel dagimani bisingtwino chwng je Bujong Nogor, Wakhi Nogoro je leader tongmani, chwng pal baksa khe phaiwi amo chubana hwnwi uansugwi chwng manwi tini rwphaimani. Agi to rang rok chuba to khaimano nukha, tabuk khe mane alka khe rwjakma hai nukha manwi rok. Obo hai, bobo hai uansugwi obo hai. Naidi, chwng tini manwi rwphaimani karon no chwng thanai rogo to onek jaga chwng kham bai bisingo rang dai rwo ba nanan tanan khai chwng mane chubao. Nini rugi wngthung, condolence wngthung, je kunu jaga. Hwnkhe chwng tabuk wngkha khe uansugwi nahalaikha, jehetu bongni manwi painani ba je kunu manwi nahanani hwnkha khe bongni dikdari haya khe ba gari bhara nini borokni wngkho nango. Hwnkhe somoini wngkho no naisigwi chwng je o samungno naisigwi chwng tini khe manwi rok pai rw hwnmani. Hwnkhe koyekta jaga rogo comment rogo nugo je chwng last wngkho chubama rok. Hwnkhe baksa baksa khamo dai rwkha hwnkhe baksa saimiya rok ba nanan ta nanamo mane comment rok nugo ta. Hwnkhe tamo samung chwng mane buini uansukmungno naisikyaui je manwino jeto condolence khai tong ba manwi rok nang ba hwnkhe je nangmani manwino chwng list khaiwi rwphaikha ta. Bo hai, bo hai manwi rwphaikha ta mane? Oro chwng rwphaikha mairum, hwnkhe kai dail, hwnkhe kai twi, hwnkhe kai alu, hwnkhe kai piyaj, hwnkhe kai tai one time plate, hwnkhe kai thok, bebakno mane je nangmani manwino list khai rwphaikha ta chwng. Hambai.